Pelestarian sumber mata air semakin meningkat. Manusia dipengaruhi oleh sifat triguna, masih teledor menjaga kelestarian mata air. Membuang sampah sembarangan yang menimbulkan dampak negatif. Mengacu dari kejadian tersebut, diceritakan pada sastra Dewi Danu, sang penguasa Danu Batur. Kisah ini berawal dari Ida Betari dengan segala manifestasinya menjaga alam sumber mata air Danu. Terinspirasi dari kisah Dewi Danu, diangkat sebuah karangan cerita, sosok Kala yang berupa raksasa berekor ikan, Kala Nadi Pergata. Mengutip dari bahasa Kawi, nadi artinya sungai, pergata artinya pelindung. Ketika hal negatif merusak sungai oleh makhluk sekitar, akan berujung kepada kemurkaan. Kala Nadi Pergata mengeluluhlantahkan kehidupan sekitar sungai sebagai peringatan. Perlahan kemurkaan mereda ketika manusia menghaturkan wujud dharma baktinya. Sisi gelap manusia atau buta kala dapat merugikan orang banyak dan makhluk lingkungan sekitar. Sebagai bentuk kepedulian generasi muda, diangkat sebuah karangan cerita ogoh-ogoh, Kala Nadi Pergata, dengan segala adidagya interpretasi dalam mahakarya Parade Ogoh-ogoh Sekaa Truna Truni, Surya Chandra, tahun Saka 1942, yang berjudul Ulah Aluh Campang. Empung aksamaning lenur sira Sang Hyang Guru Reka Kawiswara muang Saraswati. Mangkana juga Sang Hyang Guru kén Sang Aji Sastra kasama akena ingsun. Apan wani, mapan wani anu kaken tunggal tunang carita. Mugetan kening upadrawa muang tulah pamidi. Mijil. Sang Hyang Kawiswara pamunggel kunang tatua carita. Caritané ring kahanan ikang jagat wétan, molahin jangma tan supéksa lawaning praja. Ia nimitaning rugi kanang jagat. Samangkana pamurwaning carita. Kawin Nursita. Marikanang madyaning wakaya mangkin. Kawéntenan kaluihan jungkwaran buana kadi mangkin Déwa Ratu asri kekanten. Para sarwa prani, pamekasipun ibi pada girangipun macanda ring tengah telagané Déwa Ratu asri kekanten. Angin semilir ngampehin toyan danuné. Dados metu manah liang manah girang. Ipun watekin daging danu kaya mangkin. Pirang dina lawan kunang ingkang latih. Sayan-sayan patiosan warnan toyan danuné kekanten. Ical sucining nirmalané dados geteh. Sada ngempel ngakéhan wénten leluu kanten Déwa Ratu. Nika makawinan sayan-sayan putek toyan danuné. Yaning nargamang girangipun i leluu, sayan ngakéhan ngempel ipun toyan danuné kadi mangkin Déwa Ratu. Nika makawinan Déwa Ratu sungsut kadi manah ipun. Seneng daging danu, gosek manahipun sada-sada girangipun i leluu. Sayan égar ipun ngakéh-ngakéh, utamanyané lulu plastik. Niki né mawinan dados sampah, dados reget. Siati kejatian jagaté Déwa Ratu. Nika mawi sida Ajak cewek ke pekan dia, biar selamat sing kéngkén. Nah, nah, sing isi leting, motor sing isi leting. Iya, santai lo, santai lo. Jadi mara bangun ke bubung. Ye, ye, ye. Aduh, santai lo. Makejang lo. Ayo, wéh, aduh, aduh. Aduh, lungkuran jatuh. Eh, beli. Cek macelos kabéh tiang beli. Kéné dadi nang wani sing siaga kén. Nak lu, potong ai bangun. Kéné onyang timpal-timpal suba ka pekan Déwa Ratu. Moenahan para jana datang memasak. Aduh, kéné girang éga lan jit jani lajak meliang-liang di peken. Tumbén ramé peken Blegiung Déwa Ratu. Aduh, goyang, yén kéné sesai ke peken. Aduh. Goyangan jit dulu. Yén kéné demen ari asing, tindakan asing, alih atur di peken Déwa Ratu. Latihan tu bilang mari kanang pasar. Nah, né jani marérén atuh. Uli semengan bawa majalan, nemu deket dini atuh. Lo, beli dot mau belanja, apa adep lo, lo? Tiang adep jamu kuncit beli, eh, kamu kunyit beli. Atuh. Nang coba lo, cek enduk sajan bayu beli maceki uling bisanya. Aduh, sampun. Aduh, enak sajan jamun lo, aduh. Sing ada jamu tolak miskin lo. Nah, jeg seger bayun lo, eh. Ngemang beli jamu sina beli kal melangan terus saja ilo. Aduh, jero, jero nak wanang, ratu meriki, meriki, titiang madolan. Beli, beli, mai beli. Ling tuni jeg udu garang buyung pinang tiang dini Déwa Ratu. Nah, dot beli rasang jamu pang seger bayun beliné. Nah, nang dagangné delok dan pedalem nak, eh. Gelur-gelur kanti. Beli, meriki beli, tiang ngadol sanganan Bali, as blekiuh, as bungkaso beli. Wénten laklak, wénten giling-giling, spesial niki laklak pikang beli. Wih, Déwa Ratu luung sajan laklak lo jeg menceng nya. Jalan dot beli ngrasang. Yén kanti beli ngentung sampah plastik ke got, eh. Ibi kadang banjir itu di Pengemungan. Menék trotoar beli, kadi sing idang majalan tiang. Kéné, eh, lo. Dong awak gila ngomong ajak beli nah. Ngudiang program pemerintah hitungan. Nak badong hitungan tu, yang penting beli bebas di peken, beli ngelah pipis. Bos, my boss. Eh, beli. Yén kéné beli kekeh, beli ajak ngorta, ket barang beli kekeh. Beli jelema temah pitra né. Beli ngaénang contohné sing luung, ulah aluh campah beli kén program pemerintah, ulah aluh beli ngentung lulu, kéné nah. Mapan bongol kuping beli sing ningehan, kéngkén raos nak luh, antosan kéngkén penadiné. Cek gedeg pasang jani. Wantian karena saturan pun sira wong watu kaya mangké. Wayah bina sipta ikanang jagat. Tuh. Sayan-sayan nyanget-nyangetan. Lén ulat lén agung sap tekén swadarma. Nyata madan pelestarian alam sera guminé dini Déwa Ratu. Bebarburan mula lulu Déwa Ratu. Wantian karena. Gaplan pun sira Hyang Betari Danu. Papan sampah wateken manusa kabeh. Waneng ate mangké. Pamurtian sida kredé. Wantian munggah beda luar di tanah Danu. Sira Déwa Ratu tulung, tulung ya Ratu tulung. Meluah bié Danu Ratu kasinarengan banglu keliputan. Ratu magulung di tiang jero. Wah, dilebok dening luah kaya mangké. Eneng kanang Danu, ya, saja. Tulung, jero, tulung. Penyah jagat sipta ikanang jagat. Papan ibeda ikanang mangké. Siap gede. Tuh. Basmi buta kaya mangké wong pertak jana sedaya. Saksani. Wantian mijil kaya mangké rencang pun sira Hyang Betari Danu. Mangaran sila kala buta nadi pergata. Sigra. Oh, ya apa ini? Ada apa ini? Manusia. Apa kita langannya? Ungkapkan swadarma dadi manusia. Kita ngawelo ikanang. Mangké yaya raksasaning pangwit ikang buana. Wajib yang batari bali bali krodo. Wanadah wong manusa ngawelo ikanang buana. Bodonaken ye. Mengong, mengong ikang buana. Longaken ya. Watekan buta budi sedaya. Angawe gering grisa grubug kanang buana. Papan langgang ya. Watekan manusa wani angawe cember ikanang buana. Rasane manusa. Wani cai ngrugada kanang jagat. Ya, ya, tiki apa ngel pegat bawang cai ni. Ya, dong ngawe gering grubug. Wah, kena nikang lana ayo kiori kori kalau abayo. Bocor mata pati. Waduh, yatian soyo, ampun menget sira wateken manusa kaya mangké. Nah, disuban inget ajak makejang jani. Pang sida lestari, ayu jagaté asri kanten jani sida sadar ajak makejang lan jani. Mapupul ajak makejang dini di pencingah, makecan-kecan maliang-liang. Jani mara demen atiné. Pang somya saja wateken buta kala buta kali apan suba inget ajak makejang. Nah, begitu suba angsehan. Goyangan cik dedik, goyangan cik dedik. Nah, lebih semangat, semangat, semangat. Wantang garbita wateken para jana. Namya wateken buta kala ya tesomya kaya mangké. Yén suba kéné lantas demen ati nyak magirang-girang ajak makejang. Sinaja ané madan marana, ané madan penyakit. Sida seger ring tamu. Jani gumantiang suba lantas jani lan triagiang-triagiang awaké. Suba lantas sadar ajak makejang ngupah.